จริงจริงเสียบ
gampang ya. Tapi di sini ya. Kemarin tuh Sini. Udah juga ya. itu ikan lama kayaknya. Patut. Langsung nunggu merah dia. Pakai lur, bro. Lur. Lepas. Bukan rezeki ya, Pak. Apa-apa. Masih lagi. Waktu lagi. Baju gigit hancur. Enggak, Pak, ini apa namanya? Lur. Ikan di kanan. Oh, ikan kanan. Tapi mau dia? Mau tadi. Oh. Yang penting digulung aja. Dapat.
sekarang udah selesai mancing. Nah, hasilnya dulu ya, lihat ya. 6 ekor ikan emas, 7 ya, 7. 3 ekor ikan bawal.